Cewek namanya bu. Gede-gede. Apaan sih lu, gede banget? Sana sana lu pergi. Banget. Gak pernah lihat cowok ganteng kali ya. RT, Malin Mas genit banget ya. Gak pernah lihat perempuan cantik lagi nyapu apa ya? Pagi-pagi aja. Lah emang apa? Gimana mau bersih? Kerjaan ditambahin, gaji gak dinaikin. Het, Daya kurang enak apa sih di rumah gua? Udah dinaikin juga. Iya ya Nyonya. Ya udah. Tapi gua pulang. Iya Nyonya. Penonton! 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 Het, ya punya pembantu ribet banget kerjanya ngedumel mulu tiap hari. Padahal tuh kerjaan kerjain udah ngedumel. Lu ngapa sih, Neng? Ayo gua bilang pembantu ngedumel aja. Lu ngapa ngurusin pembantu? Lu urusin aja.